¿El escáner está aquí adentro? Sí. Cierto, iba a poner esa vaina para grabar. Ojalá no se caiga. Bueno, y como dice, este es un 2013 Ford 150. El complaint del cliente es que el motor tiembla cuando acelera fuerte. Tiene el check engine light prendido. Y vamos a hacer un chequeo rápido a ver si podemos determinar de dónde proviene esa falla. Y si es que no se puede, vamos a vender diagnóstico. Entonces, esto es lo que nosotros hacemos primerito. Si es que consideramos que es algo que se detecta fácilmente, no cargamos al cliente con diagnóstico. Pero si es que es algo que ya requiere más tiempo, al menos más de media hora para revisar, ahí sí se tiene que vender diagnóstico para que no gastemos tanto tiempo en vano. Entonces voy a hacer algo ahorita. Bueno, ahí está la luz del check engine prendido. Ahí no miraré. Está prendido. Y voy a ver qué códigos tiene. Me interesa códigos de motor, códigos de memoria. Y tengo un código P0305 misfire en el cilindro número 5. Entonces ahora voy a tratar de ver esos misfires en el data stream de esta computadora. Voy a misfire data. Y voy a seleccionar solamente los cilindros. Solamente los cilindros. Dice misfire current. Pero se ve así como... ¿Borroso? ¿Sí? ¿Todo el tiempo está así? No, enfoca. No. Sí, me puedo acercar un poco más también. Entonces voy a seleccionar solo los misfires current 2 del 4, creo que el 3 me falté, aquí 3, 5, 6, tiene 6 cilindros, ¿no? Entonces tengo los 6 y aquí voy a ir a manejar. Creo que no es tan fácil. Listo, entonces aquí voy a tratar de duplicar la falla primerito. Voy a acelerar un poco, desde cero voy a acelerar un poco rápido para sentir esa vibración y ver si el misfire data me muestra el cilindro falloso. Ahí va. Ahí se sintió la vibración. Se siente como que no va bien. ¿Qué número de cilindro mostró? 5. Entonces 5 y 6. El 5 tiene 37 misfires, ¿no? Y el 6 apenas 2. Entonces puede ser resultado del 5 el fallo que tiene el 6. Sin embargo, voy a volver a repetir ese test. Ahí va. Ahí está la falla, ¿Qué número dio? Ahora dio... Mira, el check engine está flasheando. Entonces el check engine ahí flashea. Eso de que está prendiéndose y apagándose significa que el catalítico puede sufrir daño y es la manera de avisar de la computadora de que el catalítico puede ser dañado si se sigue manejando de esta manera. Entonces ya confirmé que es el cilindro 5, es el que tiene realmente los misfires. La única cosa que puedo hacer, si es que está de fácil acceso, es mover los ignition coil del número 5 a cualquier otro número, preferiblemente lo más separado posible en el firing order para ver si el misfire se mueve. De esa manera podemos determinar si es un ignition coil o es algo más. Si es que es el ignition coil, lo que vamos a tener que hacer es vender todos los ignition coils para que no vuelva a fallar otro y el cliente sienta lo mismo y después regrese diciendo que el carro sigue igual. Entonces bueno, regresamos al taller y vamos a cambiar el ignition coil. Hasta ahorita vamos más o menos unos 7 minutos tal vez de diagnóstico. Tenemos que procurar de que
todo el tiempo que invertimos no sea más de media hora para que sea rentable también para nosotros. A ver el firing order. Aquí vamos a revisar dónde está el cilindro 5. Como ya tenemos la información dentro del sistema, este es el diagrama que nos muestra dónde está ese cilindro. Vamos a cambiar ese por otro ignition coil. Ahora por el cual vamos a cambiar, si se fijan el firing order dice 1, 4, 2, 5, 3, 6. Lo que necesito es que, por ejemplo, no cambiar el 5 con el 3 ni el 5 con el 2 que están juntitos. Cambiar el 5 con el 4, por ejemplo. Me ayudaría bastante. Es decir, 5 y 4. Mr. Ronaldo, 5 con el 4, por favor. O sea, 5 con el 4 es el del medio y el del frente del lado derecho. Ese cover puede dejarle fuera, mientras tanto. Vámonos pues. Ahora voy a hacer algo para que no me confunda. Voy a... ¿Sí está grabando? Sí. Voy a borrar los misfire counters. La X dice que si quiero borrar los datos, sí. Tal vez, a ver, vamos a ir por atrás. Misfire data. Otra vez voy a seleccionar solamente los que me interesan, que son los misfire en vivo. El del 1, del 2, del 3, del 4, del 5, del 6, voy para atrás, así me muestra todos de una vez. Ya tengo otra vez 0 para volver a analizar los datos. Entonces, vamos para allá. Pero están en 0, ¿no? Sí. Listo, entonces vamos a ver. Si el misfire se mueve al cilindro 4, o se mueve a otro cilindro incluso, entonces podemos casi concluir que es el ignition coil el problema. Así que vamos a empezar la prueba. Aceleramos a fondo. Ahí está. Ahí sí se sintió el fallón. ¿Qué cilindro da? 4. Cilindro 4. Entonces, eso fue un diagnóstico rápido. No es adivinanza. Es muy diferente a mandar a cambiar los ignition coil antes de hacer esto que estar... más bien, si mandáramos a cambiar los ignition coils a la buena de Dios, entonces puede ser que quede bien, puede que no, pero con esto yo tengo la absoluta seguridad de que va a quedar bien. Nos demoramos creo que entre 30 y 40 minutos haciendo esta prueba. El paso siguiente es vender todos los ignition coils con las bujías. La cosa es, ¿por qué no recomiendo solo el uno que ahorita está dañado, que es el número 5? Es por dos razones. Es porque me dio misfire en el cilindro 6 primeramente. Pero lo más importante es que si fuera mi carro y no tengo mucha plata, tal vez ahorita, le cambio solo el 5. Pero yo sé que me va a fallar después del 4, después del 3 y el 6 y así sucesivamente. Todos van a comenzar a fallar porque todos son igual de viejos. Pero si yo hago eso en un taller, lo que va a pasar es que el cliente puede pagar barato o no, pero nuestros clientes, sobre todo este señor de aquí, él quiere su carro arreglado, no quiere
volver a estar fregando de nuevo con lo mismo. Y si vuelve a fallar igual, incluso si es alguien que quiere algo barato, si vuelve a fallar, entonces va a regresar y decir no me arreglaron bien, mi carro está exactamente igual. No va a entender que el motor tiene más cilindros y que esos fallaron, y va a decir ¿y por qué no me lo dijeron antes? Como ya nos ha pasado todas esas cosas, nosotros le dejamos bien claro al cliente si es que quiere cambiar solo uno. Incluso le hacemos firmar un papel donde él acepta esa condición. Bueno, pero lo correcto de todos modos es cambiar todos ellos, porque van a comenzar a fallar uno tras otro. Y la recomendación también poner originales y no estar perdiendo el tiempo con esas piezas baratas que a veces venden hasta por internet. Listo, es todo. Acabado el diagnóstico. Es un diagnóstico, por decirlo así, gratis, que no nos tomó más de 30 o 40 minutos desde que el carro ingresó al taller hasta que salió. Sería todo con este diagnóstico, bien facilito para cuando se sabe, pero. Y nada, que el cliente compre el trabajo. Si es que puedo les muestro después de reparado, si es que no tengo tiempo para eso. Gracias por ver el video y hasta la otra. Aquí están ya afuera las ignition coil y las bujías. Entonces, las bujías no están tan malas, pero a buen tiempo las reemplazamos. Las 6 bujías con los 6 ignition coils van a ser reemplazados. Aquí yo siempre marco el que está mal, solo para saber cuál es el que daba la falla en este momento. Entonces voy a reemplazarle con 6 ignition coils nuevos, y no solo nuevos sino originales, para que el cliente no tenga este problema en un largo tiempo. A veces por ir con cosas baratas puede resultar más costoso a la final. Ahora lo que necesito hacer, obviamente, después de haber cambiado las partes, es 2 cosas. Una de ellas es borrar los códigos para que la luz no aparezca. En realidad serían 3 cosas. Apagar la luz. Necesito hacer un relearn al crankshaft. Cada vez que se reemplace ese tipo de componentes es bueno hacerlo, ya que la computadora podría confundir cómo analiza los misfires y setear códigos falsos. Voy a primero menú de códigos. Vamos a borrar los códigos. Códigos borrados. Verificamos que no haya códigos ahora mismo. Y solamente el P1000, que es normal cuando se borra códigos. Ahora lo que voy a hacer es ir a Functional Test y vamos a Special Functions. Voy a buscar Power Balance, Power Balance. No. Entonces el relearn del CKP no le voy a hacer, porque no tengo eso. Bueno, entonces lo único que me queda es ir a probar y ver que no tenga más fallos en el cilindro 5 o en cualquier cilindro, y eso sería todo. Y de nuevo misfire data. Son los datos de misfire, donde me va a contar los fallos de cada cilindro. Nuevamente voy a seleccionar solo los que me interesan, que son los misfire en vivo, por decirlo así, los current.
6 cilindros para atrás. Quiero ver en números, no en gráficas. Y listo, aquí sí, vamos a ver. Estoy parado ya aquí. Y vamos a acelerar a fondo como habíamos hecho antes y verificar que no haya misfires. Y si es que hay, me jodí. 1, 2, 3. Listo, suficiente. Verifico el contador de misfires. Entonces, confirmado el arreglo. Ahí va. Este es un motor pequeñito para el tamaño del carro. Es 3.5 litros, pero tiene un turbo, entonces eso le hace bastante fuerte cuando ya sobrepasa las 2000 revoluciones más o menos. Entonces, sin más, esto ya está terminado y listo para entregar al cliente. Lo bueno es que les puedo mostrar ya después de haber arreglado. No siempre se puede. Ahora sí, como ya es común en mí, me despido 2 veces en los videos. Y esta ya, la definitiva. Arreglado el carro, se fue. Nos vemos, más bien se va. Nos vemos la próxima vez. Y suscríbanse si es que no están suscritos. Chao.